Juan, cuanto más estudio, menos aprendo. El alemán es muy difícil. Pues entonces ahí hay algún error, ¿no? Ya, pero yo mira, cuanto más me pongo y cuanto más ganas le echo, menos fruto le saco. Pues entonces yo creo que es mejor dedicarse a otra cosa. Va a ser lo suyo, sí. Hi guys, amigos. Hemos llegado a la clase 58 and we're gonna solve the double meaning. Bueno, vamos al lío, Juan. La frase de la semana pasada era I have a blister on my toe. Can you pass me the ampule? muy buena frase. Vamos a traducir la primera parte. I have a blister. Tengo una ampolla. Una Es ampolla. esto que te sale en el pie. Que se te sale con líquido, Claro, tienes ahí la ampollita, Claro, eso es. tengo una ampolla en el pie. Entonces, ¿me puedes pasar la ampolla? Porque también es ampule. Ah, las ampollas son estas cositas que te bebes que son medicina, ¿no? Sí, bueno, puede ser medicina, también puede ser una para- ampolla para el la pelo. caída del pelo. Bien. Lo que pasa, Juan, que es una palabra que suena un poquito fea en español, ampolla, porque hay una palabra que es una palabrota. Sí, aunque bueno, también puede ser the female of the chicken. Bueno, we're gonna let them find out. Ya. This is what we're going to see today. Cuanto más más o menos So, the more I, lo que sea, The the something. more I, or the less I... Ah, bueno. even the more the better, cuanto más mejor, aunque esto es distinto, pero bueno, No, pero sí, por ahí Sí. van las cosas hoy. the sooner the better, cuanto Bien. antes mejor. Bueno, pues vamos a ver una frasecilla por aquí. Vamos allá. The more I study, the more I learn. Cuanto más estudio, más aprendo. Por supuesto, Normal. como nuestros alumnos, que están Claro. a tope, Juan. Cuanto más estudiéis, más aprenderéis. Por supuestísimo, vamos, no hay duda. The more they smoke, the more they cough. Cuanto más fuman, más tosen. No Lógico. fumes tanto, amigo. Claro. The more you run, the more tired you get. Claro, hombre, cuanto más corres, más te cansas. Si Así que, encima no estás en forma, Juan, si encima no estás en forma, pues vas a durar poco. vas a ir con la lengua afuera todo el rato, ¿eh? The more you drink, the drunker you get, Juan. Claro, eso es pura ciencia. Sí, Cuanto más bebes, más te emborrachas. sin duda alguna. Así que un poquito de cuidado. The more we train, the faster we run. Claro. Cuanto más entrenamos, más rápido corremos Por supuesto. y estaremos preparados para las Olimpiadas a final de año. Somos una gacela, Juan. Claro. ¿eh? The more I work, the less I enjoy life. Cuanto más trabajo, menos disfruto la vida. Claro, hay que encontrar un balance Correcto. entre el trabajo y tu tiempo libre, amigo. Fundamental. The more you read, the less you know. ¿Cómo es posible? Cuanto más leéis, menos sabéis. Tendría que ser al revés, all the way around. Ya, pero no entiendo por qué, Juan. The faster you speak, the less they understand you. Cuanto más rápido hablas, menos te entienden, Luija. Entonces piensa en ellos. I have to slow down a bit, Juan, you're right. Bueno, The closer the spring is, more mosquitoes there are. cuanto más se acerca la primavera, más mosquitos hay. Qué pesados. Ya me ha picado. The hotter it is, the fewer people go out. Cuanto más calor hace, menos gente sale a la calle. Es que está cayendo una chicharrera, Juan. Claro, por lo menos entre las 3 y las 6 hay que quedarse en casa. Mejor, sí. Bueno, Juan, another structure. There's a song, I don't know if our students have heard this song de Me paso el día bailando. ¿Eh? Bueno, ¿qué quiere decir me paso el día más gerundio, Juan? I spend the whole day doing something. ING. En Spanish, ando o yendo. Pues sale, vamos
Vamos a ver. Recordar. I spend the whole day plus gerund. I spend the whole day running everywhere. Me paso el día corriendo a todos los sitios. ¡Qué estrés! He spends the whole day to study for the public examination, Juan. Ah, qué bueno, ¿eh? Se pasa todo el día estudiando para la oposición. Sí, está dándolo todo porque sabe que si aprueba la oposición, tiene la vida resuelta. Ah, entonces oposición es public examination. Sí, ¿eh? para convertirte en funcionario, se dice. To become a civil servant, Juan. You spend the whole day talking about her. Así que para un poquito, porque te pasas todo el día hablando de ella. Y eres muy pesado. Estás enamorado. We spend the whole day going from one place to another. Nos pasamos todo el día yendo de un sitio a otro. Nuestro jefe nos tiene locos. ¿Qué sin vivir? Hey, you spend the whole day playing on the console, man. Os pasáis todo el día jugando a la consola y tenéis que hacer los deberes. A ver, claro. They spend the whole day arguing, Juan. ¿Se pasan el día discutiendo? Todo el día, macho. Pues que hagan las paces, Están todo el día a grito pelado, tío. como el perro y el gato. My bird spends the whole day chirping. Ah, se pasa todo el día cantando tu Todo el pájaro. día, macho. Mi pájaro se pasa todo el día cantando también. Es muy feliz. Sí, son unos pájaros agradables. The baby spends the whole day eating and sleeping. Perfecto, Bueno, es un bebé tranquilo. tío. Lo mejor que te puede pasar. Claro, el bebé se pasa todo el día comiendo y durmiendo. Y que esté así hasta los 20 años, Juan, si puede ser, ¿eh? Why do they spend the whole day shouting? ¿Por qué se pasan todo el día gritando? Macho, es que no me puedo ni echar la siesta, tío. People are so noisy. Do you spend the whole day working? ¿Te pasas todo el día trabajando? Menuda vida. No merece la pena. It's not worth it. Espero que te paguen bien. Por lo menos. El interrogatorio. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Cuándo? Bueno, amigos, un nuevo interrogatorio. Aquí tenemos a Juan, que nos va a dar una frase en español y va a enfatizar lo que él quiere que nosotros preguntemos. Vamos allá. Venga. La película dura 1 hora y media. ¿Cuánto dura la película? Pues como todas, más o menos. 90 minutes. Y además nos vamos de viaje con Lucía y Marta. Oye, ¿con quién nos vamos de viaje? Con mis primas. Salimos a pasear todos los jueves y domingos por la tarde. ¿Cuándo salís a pasear? Un par de días a la semana. Pues oye, dame un toque que yo me apunto, ¿eh? De lujo. Escuchan música antes de dormir. ¿Qué hacen antes de dormir? Y Toledo está a 70 kilómetros de Madrid. Aquí hay un par de maneras de decirlo. ¿A qué distancia está Toledo de Madrid? ¿O a cuánto está Toledo de Madrid? Quizá la segunda sea la más común, Juan. Incluso a cuánta distancia podría ser. Sevilla está a 530 kilómetros de Madrid. Venga, esta la sabéis. ¿A cuánto está Sevilla de Madrid? Nuestra casa está a 10 minutos del trabajo. Cerquita. ¿A cuánto está tu casa del trabajo? ¿A cuánto queda? ¿O a cuánto queda también? Voy en bicicleta a trabajar. ¿Cómo vas a trabajar? En mi bici. Ellos tienen 3 hijos. ¿Cuántos hijos tienen? Hay 12 árboles en esa parcela. Debe de ser grande, ¿eh? Sí, tiene que ser una parcela guapa. ¿Cuántos árboles hay en esa parcela?
los suficientes para pillar una buena sombra. Bien. Vocabulario. Alright, mate. We're gonna give you a bit more of vocabulary for you when you come to Spain to use. Bien. ¿De qué va hoy el vocabulario, Pues Juan? hoy el vocabulario va de árboles, trees. Ah, trees, árboles. Me gustan los árboles, ¿eh? Sí, hombre, los árboles son, vamos, el oxígeno del Ya. mundo. Bueno, antes de tener un árbol, Juan, we need a seed. Necesitamos una semilla para plantar el árbol. La semilla. Bien, bien. Y después, this seed needs to sprout. Claro, tiene que brotar. Brota una planta. And then, this seed needs roots. Es que todas las plantas necesitan raíces. Es por donde comen, ¿no? Por las raíces. De las raíces sale todo. Por eso os enseñamos Spanish from the roots, amigos. Claro, claro. Then we have when a tree is already grown enough and it has a trunk, Juan. El tronco. El tronco del árbol. ¿Qué igual que- pasa, tronco? Además que los árboles son nuestros troncos. También tenemos tronco, el tronco de las personas. Ah, vale, vale. Sí, vale. sí. Pero también tronco es como colega. Yeah. And then outside this trunk we have bark, Juan. La corteza del árbol. Bien. Tú sabes que algunos árboles también tienen resina. Ah, ¿eh? que es pegajosa, Sí, sí. sí, de ahí hacen el pegamento. And then a good tree needs big branches, Juan. Ramas grandes, Sí. buenas ramas. Ahí, para que dé bien de sombra. Sí, sí, para que se cuelguen los monos. And luego, por supuesto, every tree needs leaves. Claro, necesita hojas. Claro. Pero no hojas de papel, No, sino hojas, leaves. Leaves. And the highest part, the top of a tree, in Spanish we say, Se llama copa, pero no se puede beber, ¿eh? la copa del árbol. Sí, pero no se bebe. No. Esto es una copa pero sin líquido. Yeah. Okay, before flowers, we need buds, Juan. Primero sale un capullo, se dice capullo. And then some trees give you fruits, Juan. Te dan frutos. Un fruto, claro, puede ser un limón, por ejemplo, árboles frutales. ¿Eh? Just doble sentido. Pues nada, tenemos la frase de doble sentido, ¿verdad? Sí, como siempre, Juan. Tenemos una nueva. Bueno, vamos a ver esta. Creo que la vais a tener muy fácil. Esto está chupado. Don't be such pricks and stop pulling out buds. Claro. Stop pulling out buds from the garden. Yeah. So, amigos, this is what you have to do. If you know the word with double meaning in Spanish, just write in the comments, okay? Yeah. And don't forget to push the like button, okay? Spanish de la calle. ¿Qué tal te va? ¿Cómo va eso? Bueno, Juan, no me puedo quejar bien. Sí, sí, has estado trabajando mucho en lo tuyo. Sí, la verdad es que he estado muy liado. Me he esforzado mucho para conseguir mi objetivo, Juan. You've been putting a lot of effort. Sí, he conseguido ascender en la empresa y llegar a donde yo quería, tío. Sí, es que estuviste estudiando, ¿cuánto? 5 años, ¿no? Sí, 5 años todos los días, ¿eh? Pues como ves al final, esforzarse da sus frutos. Ah, todo acaba dando sus frutos, Claro. ¿no, Juan? Esforzarse acaba dando sus frutos. Yeah. It means to make an effort normally pays off. Yeah. If you put a lot of effort into something, you know, usually Yeah. it's worth it. So if you keep on following our channel, it will pay off. Claro, si estudiáis con nosotros, pues al final es lo que pasa, que dará sus Por frutos. supuesto. Y acabaréis usando expresiones como estas ahí en cualquier sitio, en el Cualquier sitio. chiringuito. Everywhere. Bueno, amigos, este es el final de la clase, así que ¡hasta luego! Nos vamos.